Hello guys, kardom Karbi Anglong, pini abangke di, kavedet ajoine nelitum longle akam keklem jo. Lahelo non klembomlo, pu alangli ta klembomlo, neli ta klemdunpo. Lasi kadokave akorte ingjir pitame kavedet atum pu tangte klem nangkoklo dam atum lasi hem aphan chepangreng nangkok mate chelang nangkok ke lasi kadokave aphan sitame video share tha don mali, chepaduk nangji ho non kai ke aphrang kalilo. Keklem ke cholonglelo dam atum lasi nanglangdun mo don mali non abangke longle ke ko do lahai longle di lapu-an pacheklam lam nangpo hu pu-an jo. Pu alangli pacheklemlo, lapu-an pacheklam nangpo hu lahai jo paklang ponlo. Dak do-an tame dak si paklang ponpo don. Kadokave aphan paklang ponlo ya. Lasi kedo-an longle tame lasi paklang ponlo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo nanglangdun bom don atum. Lak-ulo don, keduk ajoine kam klem nangkoklo ke lak-so dilo. Kam lo don atum lahai ta pa kepapleng nang dopik la. Kam klem ta nelitum jo la Den Arong lake ya, Den Arong along amalo neli kam klem ta aboja lo masi klemlo don atum. Nanglangdun mo kadokave ta son klem nangpo. Keklem ke cheja nangji. Direct cha ano son an ke charli nangpo. Lasi kadokave aphan tame chorolo nanglangdun velpo lasi nanglang. Non abang punat hutbomlo. Lapu side bak si non abang ke holo don atum. Paklang ponlo. Ke laso longle abangke punat si varamlo don atum. Okay. La bui-o henlo. Paklang ponlo don atum ya kadokave aphan sitame la bui-o henlo. Inghan ke la punat abangke tanglo. Punat abangke paplan laplo. Tangte hala po size hu punat bui-em nang dolang, lapen lahai jo don mali. Langdun bom tangte. Non 12 baji nangli kaikai lo, an chudan mo apor nangli kaikai lo yo. Paklang ponlo don atum lake Den Arong bojar lo, hala ke main road lo don atum paklang ponlo lake main road lo. Kardom don mali non abangke neli kam klemdet pen puthot jo parcel nangpi lasi nanglangdun bom don mali. Non ke parcel kedo ta hedi, home delivery kali non ke jo. Neli si chevang ni ya jon neli main road lo hedo la four way angbong hedo la Den Arong bojar lo hedo la don atum. Non abangke neli dak phir adung hedi. La dak si dampo pi alo. Lasi nanglangdun bom mo kadokave aphan ta paklang ponlo. Lasi nanglangdun tangte, konatsi parcel kelong longji ma mate order tang ahormu kodak si kelongji ma pulote. La paklang ponlo lake phir lo. Hu dak hu laso hem along hedo lo don atum nangpaklang ponpo nanglang. Okay don mali, dak hedi main gate jo lake gate theklonglo ke. La festival kedamtang festival ahut gate lo. Phri phri lang non anta. Neli ladak si do la Den Arong. Pen non kam klemdet pen hedi parcel en unji lo pi alo yo. Ekta ahormu endun lasi laso parcel ke nangpi alo don atum. Yo, non ke tovar son side yo. Ke labangke kedamtang apor ahut hemtap lapen ke labangke keses la 30 mate ingdeng 30 la hedi. Yo, don atum paklang ponlo. Non abangke anke la field along dolo yo. Lake stage lo, o stage lo, labangke football pathu field pinang mati di. Non abangke field bichar lo yo. Paklang ponlo kadokave aphan sitame. Lapen jasemet Langsulet arat atum sitame neliphan support apot. Pen atum aphan paklang na paklanglo. Itum non jasemet ayo. Parcel kenem ke nanglangdun bom tangte. Ke don atum non abang leji kaikai lo. Station chelar phang ma kumari. Neke hudak si tin kok si hudak si nam rong ko. To hala mo headphone ai ko Robinson Rongpi pu lang tha. Dak ma. Robin pulo. Kadokave korte ingjir atum pusitame hedi non ke jo ladak Borphil along si do ko amu abang la pu kaike ke post office along si do hedi anke non abangke dak si dokok jo la abangke la committee hall lo. Den Arong pathu aklam hedi laso committee hall along si do. Si ahormu abang lahai henlo jo. Dak si long ponpo, vai not kadokave sitame. Parcel channel leng dopik. Ingsam dolo ya dak si mita melu. Parcel hello, parcel, parcel. Okay, don mali, non ke hedi parcel jasemet kenangsot atum la online order atum pita dak si long ponpo don atum lasi non abangke la committee hall along si long ponpo, aphrang aphrang ke hedi post office along si long, non abangke ladak si long ponpo don atum. Kadokave aphan sitame pachinilo lasi nanglitum nanglangdun pen. Nanglitum aphan tame choro parpik anlo, non abangke neli ta dak pen ahormu pondet pen luklo tangte hem chedam pulo pi alo, mari thekam pulo pi hedi. Lasi kadokave aphan tame chorolo kurvangthulo. Ante don atum, lahai henlo jo. Dak lo en ponang. Oh, ngong de na. Non mat ke boss dokok lang ke. Oh, kevang chepahailo to ke, parcel kachivet bo. Kethe ponpe ma. Oh, lahai kethe kethe le pon jo, lahai jo. Alangtum ta parcel nangchenlo, non si damle. Neli ta kanghong lun ke. Program ta avedet meng sam, rilo non te, aphrang ason le dala. Thil ta kachelonglelo ba. Okay, don atum, non abang ke dampo pulo. Dekho damla, sop ta. Non abang ke, jo, parcel long palalo don atum. Ya. Ekeng besi vang rong lo, te bohet tin kok lo, alam abang ke neli ta. Hodai dai ke mane hadak la post office along jitu kok te mat post office along lo bon, pu ya man neli abang gari abang hodai si tekang bu, anke non abang anke dak phir along pon ko, nangthan thu, ik abang di, amat sang ko, neli dak sang ko chevang thulo don atum. Parcel ke lahenlo, ahormu abang ke, lalo kedo abang ke, nangtum aphan unboxing nangpaklang ni ma don atum, ta paklang telo pini abang ke, ahormu me-oidet, mate ahormu adamso oidet, Joy Sporting, pakni henlo, mane offer 390, 390. Kadokave aphanta pachinilo, choro lo don atum, lapen nanglangdunver apot. Aphrangsi kachoro nangji, nanglitum aphan choro parpik an. La 1K subscriber ta lerappo, lasi nangpaledunji sitame nanglitum jongsi ahap lo mate nanglitum arideng si dolo. Nangtum jongsi avideo nang share pi pute ledunpo, nangtum kanghon kangjinso do, lapen Karbi chinghon duk pulo tangte, nanglitum neliphan nangpale pidunnon, lapen nelitum ta nangtum aphan choro parpikji lapen kurvang thuji, lapen ke nanglitum sitame la-an si neli sonak thak charli ponbomlo, neli ta lapusi charli ponbomlo, neli ta kethek-o kali, nanglitum sitame nangchinilo, lasi un-an thekthe lele do-an ke chinine do-an ke nangtum sitame nangthan ponbom tame lapen kedo-an ason ke nangtum aphan paklang ponbompo, kedo-an ason ke nangtum aphan paklang ponbompo, kethek an ason ke. Lasi pini avlog si la-anchot lo don marli, lasi puthot arni le tangte chetong thunang. Bye bye.